Nyob zoo na, kuv coj nej tuaj saib hais tias peb tuaj ua teb zaub rau teb chaws Thaib no yog ua zaub qhwv tiam sis peb tuaj noj nyob li cas na. Yuav coj nej mus saib na, peb teb chaws nyob na, seb peb tuaj noj nyob li cas na. Peb tuaj noj nyob li cas na? Ntawm no peb ua tsev nyob na. Peb ua tsev nyob rau ntawm teb zaub pob no, tab tom ua tsev na. No yog phob Yias thiab me Yias na. Peb tuaj ua tsev li no nyob ntag na, tab tom ua tsev, ua txaj ua tsev nyob. Tuaj nyob ze ze rau ntawm teb zaub pob na, yus thiaj li saib tau yus cov zaub thiab thiaj li mus los yooj yim, sawv ntxov tsaus ntuj thiaj li pom na. Tuaj nyob li no ntag na. Tam sim no peb tab tom tuaj ua tsev na. Ua tsev zov zaub pob na. Rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib hais tias tuaj zaub pob ces txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj ces zoo li no na. Luag tej hais tias txiv ntoo nyob chaw siab nyiaj txiag ces nyob tsis kev no ces zoo li no na. Tuaj ua zaub khwv khwv los tuaj nyob tej vaj tej tsev phem phem tab tom ua tsev nyob ntawm ib sab ntug teb nyob xyaw nroj xyaw cuag li no xwb ntag na. Tam sim no na, tab tom ua tsev rau qhab li no tag lawm ces yuav muab daim ntaub xiav xiav sab tom no coj los vov rau ces nyob ntawm yus daim teb ces yus thiaj li saib xyuas tau mus los na. Yog na, tuaj nyob li no na. Tuaj nyob li qhov ntawm nej pom no na. Ces tus me nyuam tub no luag ntxhi xwb. Koj tuaj ua zaub teb chaws Thaib thiab los? Na, yuav nyiaj yuav siv nyiaj, xav kom lub neej muaj nyiaj ces yuav tau khwv li no ntag na. Es raws me nyuam tuaj liaj teb li qhov nej pom no na. Peb Hmoob lub neej ces txawm nyob sab teb chaws twg thiab ces los yeej es raws me nyuam li no ua teb xwb no. Yog tsis ua li no ces tsis tau noj li na. No na. Li ntawd rau nej sawv daws pom hais tias peb lub tsev yog lub no no na. Li ntawd xwb, sawv daws noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua.